Kanarok mo hayong rog nung ba kinay bidi kirmay siya yung hadi ika menu pa nasik tongka yung no tok bo sana phai tongo hadi ka yung bebuma da hintam hin hadi na chuma binikala iko na hadi iko malu jongkha narmutu yung rok seda sini ang bago naman umani ika amin kay sana bagay nyai tongka chini menu kay ika warna bagay san tongka ika kan mine jaw ika na hadi yung malu chang tongka ai ya ika menu kay san tongka o yung no na hadi ma kirme sinja iko betul ke malka na hadi dorang ka malok iko na hadi mayo narono no bekom to yung ro na hadi ko na hadi pasat khas o yung na hadi ang nono phunok tong nai tong di narok je nugya mani rok nang phunok tong nai di bolong ni man yong sa kuksa yong podo nai tong di kana hadi basuk thas nugya khona baksam te rang nugya kho tini rogo nugo bagan hongna thangtani mani phaimani chini rabor bagano iko khiu tongkha khiu lang thangka nakada iko bin bikhi na hadi iko nai tong di yang te phunok nai nyarok no